Assalamu alaikum. Báine asóle sinta goittó zari, itará zará molo hoór, itará honó molo óiyo no, itará zol ói. Itará bos gail dit zane dé, ar kissú honó no zane. Bormár moiddé mai honó fua fúçori, íba óilde Al Ekinor Ataulla ná hon hoóde íba. Mar fua. Ítar mai ítará uggúa cúndor, uggúa bála uggúa fua zonom diyé Bormát, taré diyé dé. Killé mili hoóri, e Mogor biruddé, Mogor biruddé mati uthí de íba óilde ekmatro Al Ekinor Ataulla. Dec azad ekko dine nuói. Añárar Bangladec honó ekko dine azad nuói. Bangladec 1947 salot Pakistan Briticottún azad ónor fore 1952 moiddé, ortát 52 moiddé, fottóm zobanollá hoiyóre andolon cúru goijjé. Tarfor 66 moiddé sói dafa di, 69ot andolon gorí Ayub Kánore foton goijjé, 70or moiddé ki añára búçor moiddé zoi ói, 71ot aiyóre zuddó gorí añára azad ói. Zuddó goillé dec azad óri oinno zagar moiddé rifuzi ói zaibou, yían fottek decot. Zen Suriyar manúic ehón Jarmanor moiddé ki rifuzi ói asé. 1971or moiddé añára ki rifuzi óiyore prai 1 kuthi manúic añára rifuzi óiyore Indiyat asílam. Dec azad goitté óri rifuzi óibou, kintu zeto beci ottacár goré, eto biplobi fua zormo loibou. Zeto Moge mare, zeto beci Moge maribou, eto Ataullar dhoilla fua zormo loibou. Eto Bormár moiddé ekdin Ataulla tarár dhoilla beggún zudi aijja Bormá bi zedún dháiyore soli aiccé, itará zudi beçigún aiyore beçagún Ataullar dhoilla cáhos deháito, aijja Bormár azad dehá zaito, azadir kissú dehá zaito. Killé bili hoóri, aijja zudi Ataullar fúañre beggún ek óiyore, cínor moiddé bom bañdíyore, tolwar loiyore, zar zeiyán asé, zar górot zeiyán asé, yían loiyore zudi aijja kaferor lai lami zaito goi, tóile aijja decór moiddé kissú ekkán na kissú ekkán óito. Miyafar dhoilla, beçi ólor dhoilla, tákor findí, dece dece beçi ólor fúañre rifuzi nuóiyore, bafor fuóri, musolmanor fuóri, bafor hékmot tákiri, gurúf bátot galagali nogoríyore, beggún Ataullar loi ek óiyore, zaiyore jihádor dhak diyore, sára duniyat zedún Bormá bi asó, beggún Ataullare borbái hoóiyore, Ataullar átot moiddé oikkoboddó óiyore, zaiyore tuáñra jihád goró goi. Ekdin na ekdin Bormá yían azad ói zaibou goi, incáallah. Eéne dec azad nuói. Dec azad óite cómot añára 30 lak manúic moijjé. Añárar maa bóinoró 3 lak maa bóinoró ijjot loitté. Eéne dec azad nuói. Dec azad yían azad hoóri dec azad nuói. Beça ól killé dháiyore soli aiccós dé, rifuzi saziyore. Ar gurúf bátot galagali gorí Al Ekinore, gurúf bátot háli galagali goillé dec azad ói zaibou goi. Worldot maramari sára galagali gorí ar duniyar moiddé ekkán dec azad óiye dé dahó to. Háli Al Ekinor maáre, Al Ekinor bóinoré, Al Ekinor 14 hándanore killé galagali goitté laiggó dé? Galagali gorí dec azad goitté laiggó dé? Na dhumur foriso dite laiggó dé? Kafer edde tuáñrar moiddé becomman ki? Zará gail dite laiggó. Aró moloi namo lago. Aró ki lago? Tuáñrar nam cúru di moloi. Tuáñra moloi ólor sistem zano na? Moloi haré hoó yían zano na? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor moiddé ki hoiyé dé, bida kútbar moiddé? Zeta sahábi óle focno goijjé, "Ya Rosulallah, tui duniyattún zaibe goi, ar tuáñr ar rosul no aibó, hátemun nobi, céc nobi, tóile ehón añára keén gorí duniyar manúic solibó?" Allar rosule hoiyé dé, "Al ulama warasatul anbiya." Añár waris óibo dé, añár silsila zari táibo dé moloi ólor moiddé di. Tuáñra hoilla moloi? Tuáñra ki moloi na zoloi? Allar waste tuáñrar namor dhakó di moloi no lagaiyó. Zará eilla dhum ólor dhoilla, eilla háraf bacai maa bóinoré galagali goitté laiggó. Miyafare beçi ólore zudi ijjot gorí no zano, tuáñra hoilla moloi óiyo dé? Moloi ólottún iín cíkka no sai manúic. Moloi ólottún iín manúic cíkto no sai. Moloittún cíkto sai dé gom gom hotá, Kurani hotá. Kuranor jihádot ki hoiyé? Borma keén gorí azad óibo? Zedún manúic gurufot sillaite laiggó, zedún manúic gurufot galagali goitté laiggó Al Ekinore, aijja zudi beggún zaiyóre Bormar moiddé ekko dol, ekko háṭṭo, tóile aijja Borma yían ki no óito? Azad ói zaito goi. Ar tuáñrattú zudi eto fet fure, aijja zará miyafol bura ham, kafer bura ham gorí gorí Bangladecót fatháiye, ítarattún zai zaiyóre uggúa uggúa tuáñrar fuallá bou ano na. Yían to no ainte laiggó. Tuáñra uggúa uggúa biya goró. Beçigún sára do. Tuáñra itihas hoittáro na Bangladecór. Bangladecót zetan 2 lak miyafuar hárafi óiye, ítarar birangana ufadi diye, ítarar namor fisúdi Cék Muzibor nam leikto hoiye, bafor namor fisúdi. Tuáñra keén goitté laiggó de? Ijjot leiththí de, ítarar loi mockari goitté laiggó de. Háli alekinoré gail dita laiggó de. Duniya yíanor moiddé Saut Afrikar itihas tuwó. Zeto ottacár óiye, eto biplobi neta bair óiye. Amerikar itihas tuwó, ek cómoi bandi asíl, Barak Obama ítarar andolonor fosol hísabe Barak Obama aijja ki óiye? Raza óiye Borma, giya Amerikat. Ene gal mari mari, Rosule dua gorí gorí sári dec azad gorí no faittó. Rosule jihadot killa giyé? Rosulor sahabi ólor cóngka hozon asíl, kaferor cóngka hozon asíl? Rosul ki biyag jihadot zittíl náki? Aste aste, aste aste zitibe deri. Ó bái ól, ei cómosto galagali no goríyore jihador moidanot lamibálla fostuti lo. Training goron goró, Ataullah bul goijjé deri, tuáñra bul no goijjó, tuáñra Ataullattú training beci dizo, tuáñra zedún thiañ net hóros gorí loite laiggó, indi zomai zomai ostro kino, bulut kino, bisi kino, no silleyo ende, gurufot no silleyo. Gurufe gurufe galagali no goijjó, tuáñrar nam bonnai no goijjó. Inki tuáñra mone goitté laiggó de Ataullare galagali gorí, omukore galagali gorí, añáráre beggúne baba der, beggúne sep maredde tuáñrare, beggúne sep maredde. Allar waste galagali no goijjó, Allar waste galagali no goijjó, Allar waste galagali no goijjó. Galagali ekkán bála jinis no. Ya Allah, beggúnore galagalittún basai lak. Ya Allah, beggúnor zobanor zenattún basai lak. Ya Allah, beggúnor zobanor zenattún basai lak. Galagali zena, zobanor zena, mukor zena. Ei cómosto gail ól noiddu maincór maa bafore, maincór maare ei cómosto gail ól noiddu. Ítara bul goijjé, ítarare buzái hoó, gail don sára buzón no zai. Musolmanor mukor foriso gail no. Musolmanor mukor foriso gail no. Gail don musolmanitto no. Gail don musolmanitto no. Beggúne buzít faijjó buli acá gorír.